fáilte go dtíon fiiste na nuamh tá cóirdean seo lomsa agus tá feann ar san dul cócraíocht bula mí sin islótha. Is mis siomhan ag tá 8 bliana agus an bhla bheith cócraach, cácaí agus súp. Is mis málaí. Is mála bheith cócraach. Agus cad a bhíonn tú cócraíocht? Anra trátaí. Anra trátaí, bhfuil sé sin go deas. Is bisúrása tá mé sé bliana dús agus is gála bheith cócraach. Das bula le agus fáilte róta neamh, agus cé tá hí san sin. Bhean tá fáilte rót. Is mai an móíocht agus tá mé gan cóca, buin me cóca. Únta, céntáis cócaí? Chocolate. Tá fáilte roimh, níos ceiste gom uiribh. Bhaid sibh sé réic le tas nú cócraíocht? Tá! Ach, an bhfuil aon rud gur chóirún duine bhar dúis? Lána láfa. Isce is galúna, déan subbalín, glan na láfa leis an subbalín. Bóidog melúdín, glan na láfa leis an subbalín. Nis fechar láfa tá siad glanta glen go dían. Tá na láfa glán agus tá muid réich an tas nú cócraíocht. Ach, cá míad álamach céir a bheith á dhéanamh go inmh fech mé ar an leabhar cócraíochta. Seo leabhar cócraíochta le mamó le cócó. Bálíonn si idir dúine agus is féidir linne fechan sa leabhar ortha. Seo hí mamó le cócó. Naíonn si bhí, bhfuil si cosú le cócó? Níl si cosú le cócó, tá si beag an cosú le cócó. Minéon duna goibh se cócraíochta le bhór mamó. Bhí an mise. Bíonn tú sa siobháin, céad bhíonn tú cócraíocht le do bhamó? Cocadawn. Cocadawn? Ó, is deas an idir sé sin, agus is brontan is búin idir má, na chas a hiiste. Bhí an mise. Bíonn tú cócraíocht le do bhamó? Céad a bhíonn tú déanamh? Piogúil. Piogúil, ó, is brá lomsa piogúil. Féach míad inis ar an idir atá ag mamó dún inmh. Ho, céir a bheith á ní lis a gomsa. Ó, is idir úntach é seo, an níortha mé libh cad é? Inmh tá muid déanamh a rán cruineachta, cosú leis an cocadawn a dhéanann sa bhaile le do bhamó siobháin. Nis, beidh cúpla rud a tasáilhain, agus tá seans go bhfuil roinnt ólais ag ar gara cócó bhí ceandas na cóhar bheith míid a gúsáid inmh, sin Plúr. Hello, we're in. Tá mise gundana háitina is díisilumm an bacchus. Nach álín an bolú seo, agus nach mór an méid arnatán. Ach, tá mise gan eileach casa dagan sé. An seo sa ghart a thosaíonn scéal an Plúr, aite wasan sílte bige ar éire arda mar seo. Gránaí a thugtar ar na sílte seo. Crinnetir na gránaí agus tugtar go haitir leith ar a dugtar muilin iad. Seo muilin atá an sean ar fád. Is mian linn na gránaí a chuineal jazz tearm agus ní féidir mar sin iad a glanú an isce. An áit sin cruithin na hineal seo iad, le písaí salahar agus fér a glanú ar shiúl. Is ní fada go méid réad le toiseocht a bheilt na gránaí. Targaí a ráis go bheici sibh sin. Tá sé sin anna himúla chócó. Nis, tá sé am dúna leanúint ráig le idir san léanamh, ach beidh cúpla rud eile tasáilhain Plúr cáis cín, Plúr láidir bán, bláthach nó banagéir, dé charbonáit sódium, crice, agus mil. Cur an críthirsteach mar seo, agus cur tú an Plúr bán nó an Plúr láidir bán isteach mar seo, agus crahan tú é. Mar seo. An gur sibh isteach an sóid agus an salan, na bhab. Agus an ceann eile málaí freisin. Caimid na cóhar fluch a chuirteach, rudí atá fluch.
Tá mil ann, úntach agus tá an bláthach ann nó an banna géir. Cuirmid an banisteach ar dúis. Look. Ar fad. Gach fud. Sin é agus an millisteach. I cinnte go ar fad istig. Tá sé inta an tá sé bogí chuid mór. Smá le muiad zo banna géir ó. A úl? Óla te siar. Ó, na haberlum gannennen. Fecal na dúna. Mín sé gcuid banna géir an go snóir. Aber sé a mó a cheap tinní bhíon an cean fácií má móthaí an bain tácha dána. Tá spándam na lábha ga chéan duine. Bhfuil na lábha láidir agah. Cahamid na lábha chuirteach sa bhascáin a bhfuil si bhréig. Héad, dó, trí. Tá míid chun é seo a bhasca le chéile agus téasrán a dhéanamh. Tá sé sticky? Tá sé gramathach na fuil. Tá míid ag masca go dtí go méid líród mór a gcuin. Ó tá sé is féidir linn. Ag spríos a cheisting, is féidir linn. Ag bhla ag nasca nuaig elsa mar sin. Den BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déanamh béla, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag bhla ag nasca nuaig elsa mar sin. Den BIA LINN, mar is féidir linn. Hello, Ray! Shahadaya! Tá mission seo am Willin and Plúr. Aiche neantar Plúr den gran. Ní fis go fáilú conas a hálaíonn sé. Ach, joé me amach! Dúirt mé libh gur muilin sean amsearthe tá seo, agus mar sin, ní leictrithe sa úsaistear chun an grána ahrú go Plúr ach cuacht isce. Tá a lán isce sa linn muilin, agus nuair a osclaíonn mar chara an gata seo, rihan an tuisce le tríd roch isce. Rud a churann an rocha chasaí hart, rud a churann na clocha chasaí hart, nach bhfuil sé sin ionta cliste. Tá get a tíhistí den gráine a hagan amach nar a bhelan an rochiad. Fecam dach banar mar a bheith ar Plúr. Tá cílan is le fecail san obair seo lig. So chuir go neart Plúr an seo nach nuair mó sé. Agus tá míid dírig líró dásaí dhéanamh agus chuinn tú síosa, tugann tú de lámh mar seo, úsáideann tú an cuite de lámh agus brisin tú é. Agus chuinn tú ar neis le chéile ríiste. Agus cad dhéanann tú? Brise! Becinn sibh, targaíonn tú amach é, agus chuinn tú ar eis le chéile é. Ní míid dírig go meach éon scoiltena an, tá míid dírig go meach sé ar fad sais masca le chéile go deas mín. Ach tóga sé tamlín. Tóg na lábha, síos mar seo agus túr gráín beag den téas mar seo, cas timppla brúig le chéile é. Tá an crut sin ceart inis, ach cá míid é chuirteach san áin agus beag ar an é chuir ar trádara. Nis, tá meach an trádarí thuirtíomh, agus tá sibh chun iad a chlúdach le im. Sin trádra de Siobhán agus de Bhailí. Trádra díobhse. Cahamid im a chur ar an drádar. Tá píos a pop ar an duine agus roint ime, bloc ime, chun tú ar an bop ar agus sprayin tú amach ar an drádar é agus an sin ní ramóig an tarrán leis nar bheith sé san áin. Ní neart go chuir le chéile, se linn na gábhú béla. Cá me leachtas cá rá tú lam, tam sásta go bhfuil sibh sa chéiste lam. Ní neart go chuir le chéile, se linn na gábhú béla. Cá
drádra iad agus tá postaván eile le déanamh ina dhé. Gachtain na chuirta arán ar an drádra? Nis, an bhfuil scían na gaibh? Scían. Bín cúnamh ina fásta ag tasáil an seo. Chuir me cross mór sa lór, mar sin, síos mar sin líne, agus rís sa lór ina le chuir me cross eile an sin. Plus go céad a bheith go deas ar bór. Beidir, déta mis iad a bhaisiú le roind curte. Déta me sais maisiú an éadrom ní an chuid, just rúnaín beag bídach ar bór, agus raig sé sin sais down sa nain a speise cho deas a féchant an san. Cad a dhéanam me nis, conna sa dhéanam idir seo chócaráil? Cuid sa aon. An smaoinmh go dó. Gachtain na saoil an seo mar sin agus cruimiise sa nain iad. Tásúla am go bhfuil neart spáise an do gachtainine. Tá déanam mach go bhfuil. Gur maithagad. Trocha nó méid. Cad dhéanam iad nuair táid a fannachtartha? Glein mo sóach an áit. Anna bha. Glan gachan nod agus ní gachan ní. Bín na cocaí sá go mar ag gana sa hí. Glan gachan nod agus ní gachan ní. Tá sé isca bheith ag gana nuair a bhí a muid a gana. Tá cocar a cart, gachrad a leis mar is cart. Walter overrash, Kitty, Mullen and Fleur. Achenyanter Plúr, den Gran. Marathus Shifsha, Liver Gojarani Yanu. Honnig muid Kijay mar a hoshi scale and Flúr sa gart. Ait a wasan na grani. En a yeshin togu and gran gajin Mullen, lena glanu agus lena velch. Leishin gita wan a lar gach grania buijaha askumach. Agus a nish, tan Plúr rail and occurrence na mwali a hegla dini a chianas na shoppy. Agus a usage la gach kenyal rod intach mar histi is risky a yanu. Ach, Nila Sogamanyana, Ian rod la Plúr is tisha, na Aaron Arlene Wambo. A chord atá cuma álinn ar an arán cruineachta seo. Tá sé go híomhann ar fad. An gapan sibh go cuma blasta ar. Sí sís, gach duine le chéile, tar éis a bhar an le tá an BIA LINN. Sí sís, gach duine le chéile, lag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Lag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Písa deas de róise. Písa álinn de Macharafion. Písa deas de Valley. Agus písa de Macharashavon. Agus písa dumsa. Nish, tug an im agus cur timppel An in the station a chur timppel agus tan suvan se freisin le cur timppel. Úntaach ar fad, tug misisiúnín agus cur me raige. Was se go deas? Was sé ní station na arán mamó? Was sé blasta? Tá. Arbá. Gach is ar fáil ar www.bialinn.ie.